Tiya malilaw, ti Diyos tayo, anyaman ngay mula mapitento. No dakesti imi mulang, pait ken patay ti dumanon di tadalan. Ngem no iti spiritu ti pamati, biyangang nangayon ti teniapa. Tiyak mula agapit etating karina, kenga niya agapit aduti mula dumeti bunga, tinaimbag nga aram iti agkupas. Tiyak mula agapit. Hello, naimbag, nagsapa, titunggal may sa kadakayo, amin nga nakortsyonin, iti dayto nga stasyon iti radyo, 1143 DZMA, dayto iti agmula agapit, Brother Thomas, ti co-host ni Pastor Bong. Idi 2 Saturdays nga naglipas kakabsat, prayer ti pagtutumtuwan tayo. That itulturo ni Pastor Bong, iti dayto matlang nga main lesson tayo, idi na minsan na adaw tayo ti prayer lessons from the prophet Elijah. And kastamot kini King David, nga tititulo tayo protected in the secret place. Iti nagsapa, ni King Hezekiah ti isuro ni Pastor Bo kada tayo. Ang masarakan matlang je 2 Kings chapter 18, 19, and 20. Nung kiaramida ni Pastor Bong, he will summarize the 3 chapters tapnon saan tayon nga basahan nga atikdog. The title ti i-share kada tayo ni Pastor Bong isuday to'y Prayer in Times of Crisis. Ala, sakbay mantay nga iyawat ko kini Pastor Bong, dinggan tayo mampay daytoy Farmer's Collection. Dagtoy ti Farmer's Collection. Maadaw surusuro manipod matlang kadagiti mulmula ken kapadasan dagiti agmulmula. Dagtoy ti Farmer's Collection. Ti collection tayo ita nga gundaway ket manipod iti bayabas. Bayabas wisdom. Iti guaba wenno bayabas ket masarakan kadagiti amin nga lugar diti Pilipinas. Ure anyaman masitwasyon, matutudo wenno panawon titikat. Natibker ti taktakder man ti nga bayabas. Amuyo kade nga ti bayabas ket may sama traditional medicine. Ken mabalin nga lutwen, ken mabalin met akanen or ay kapros. Daytoy na adaptable trees, adda na bakmen na adan ang masursuro tayo. Isu daytoy iti resilience, naandur dayti nga fruit tree. Ken mosarp ti anyaman na gundaway. Amuyo ni Apostol Pablo in surat na manipod mutlan ti Philippians chapter 4 verses 11 to 12. Kastor ti panagkulana. Jack mat ko na daytoy gapot marik na anabaybay-ana. Na surusuro unti met ki anyaman nga addahan niya. Amok tirik na ti maurhurangan, amok magtirik na ti aglaplapusanan. Nasusuro daytoy apalimod. Kapno iti sa dinoman, iti amin na tiyempo, mabsyugman wenno mabisina. Aglaplapusanan man wenno agkurkuranga. Marik naklakta iti pannakapnek. Kakabsat, kaslatay mo ti bayabas. Mabalin tayo maagsirbe, pausar, sa dinoman tinanimulaan tiyapo kada tayo. Daytoy ti Farmer's Collection. Adal ken kapadasan manipod karigiti mula, ken kadagiti mo it agmulmula. Farmer's Collection. Ala, iti kung din ka ni Pastor Bong, iti pananisuro na kada tayo, iti lesson tayo di dahil nagsapa, prayer in times of crisis. Pastor Bong. Agyaman tayo kadagito nga introduction, manipod matlang iti team agmula. Alawen, ti adalan tayo iti dahil nagsapa kakabsat, may panggambat lang iti prayer. Kat niyari Hezekiah, iti sentro ti adalan tayo, manipod matlang iti 2 Kings chapter 18, 19, and 20. Na makaskunan ni Brother Thomas Padasek na i-summarize
tapnon di tayo basahan iti talungat chapters, okay? Alawan, irugi tayo nga rod kakabsat, masarakan tayo ito'y isummarize ko the 2 Kings chapter 18, 19, and 20, pakaistoryan ni Ari nga Hezekiah. Amoyo bayit iti panagturay ni Ari Hezekiah, limasat iti nakarong a crisis, akas may sa leader. When, akas may sa nga Ari iti Huda. Kat idin sinublat na ti trono manipod matlang iti amana, ti tatang na daytoy Ari matlang, iso nga ni Ari Ahaz. Amoy dagiti tataw imadayuda iti relasyon da iti Diyos, gaputa nagrukbabda iti Diyosen. Ket ti resulta na daytoy isu ti panagturay iti Assyrian Empire nga impanguluan ni Ari Sennacherib. Nadadali ti templo ti Dios ijay Jerusalem, nabaybayan ti templo. Isu nga iti sitwasyon ti Huda kadagita nga panahon nalidem, taawan iti presensya iti Apo. Nakaay kakabsat. Nagdayaw da iti Diyosen ket nagdakkel daytoy nga basol kang runan na kadagiti anak iti Apo. Wenno dagiti pinili ni Apo akas mangirepresentar ko makingkwana. Ngem ni Ari Hezekiah nagpakita iti tured. Gapu iti pamati na siyempre. Ket gapumot lang iti tulong iti maysa nga propeta ni Prophet Isaiah. Ado dagiti reforms nga inaramid ni Ari Hezekiah. Maysa isu ti panaka-secure iti Siloam Tunnel akas source iti danom iti umili. Iti kadakkelan nga karit nga sinangon ni Ari nga Hezekiah isu daytay presensya iti Assyrian Empire. Ket mangkarkarit na nga kang kanayon dagitoy agsipot ta basit dagiti numero iti soldado ni Ari nga Hezekiah. Mangkarkarit na dagitoy nga Assyrian Empire. Ket nagkurangan ngamin daytoy ti tatang na ni Ahaz. Daytoy nga sitwasyon. Isu nga adda iti presensya iti Assyrian army. Ngem saan nga naupay ni Ari nga Hezekiah no diket napan wenno kanayon nga mapan iti templo nga dumawat iti tulong iti Apo. Ngem iti daytoy nga gundaway gaputa da tinaawat na nga surat naggapu iti Assyrian Empire Ari Sennacherib. Ket ti kaadana dita templo kabsat binasa na daytoy nga surat iti presensya ni Apo. Ket gapu iti dayta nagkararag nga talaga ni Hezekiah ket sinungbatan iti Apo babaen iti tulong metlang iti maysa nga pastor. Isu dayta ni Pastor Isaiah wenno ni Prophet Isaiah ni Apo. Ket pinasingkedan na nga saan da nga man awan ti mapasamak kadakwada, awan ti pagbut nganda. Isu daytay iti pinasingkedan ni Isaiah. Ket urayan dalangin iti panangisalakan iti Apo kadakwada. Ngarod inbaon ti Apo iti anghel nga isu ti nakigubat natay ti 185,000 na soldado iti Assyrian Empire iti agpaanag. Ket daytoy kakabsat iti nakaskas daaw nga inaramid ti Apo nga sungbat iti Apo iti kararag ni Hezekiah. Daytoy iti maysa nga powerful example iti kararag inton dumteng iti crisis. Saan lang nga naglipas daytay iti pakaistoryan ni Hezekiah no di ket limasat met isuna iti personal crisis, napadasan na iti national crisis, itamet napadasan na iti personal crisis, isu dayta iti maysa a sakit a makapatay, mabalin nga severe nga sicknesses daytoy. Ngem iti dayto nga gundaway nagkararag manen ni Hezekiah ket napaimbag isuna. At dapay iti bonus na kakabsat isu daytoy 15 years anayon iti biyag na. Ngarod dito'y ang makita nga tisungbat ti Apo at da kakabsat no umasideg tayo as ipapakumbaba. Ni Hezekiah pagwadan tayo uray kadagitoy nga panawon. It's a good example. Nang nangruna iti national crisis when no personal crisis. Ni Apo nakasagana nga kanayon nga tumulong uray anyaman sitwasyon kakabsat. Ngarod, kitaan tayo man, anya ka dagiti practical nga lessons nga maadaw tayo iti daytoy biyag ni Ari nga Hezekiah. Akas kunat, si mango iti national crisis when no personal crisis iti biyag na. Umuna nga kayat ko nga ibingay kada kayo,
part of my observation, iti summary nga naitid ko kada kayo, iso dito'y biruken nga umuna iti soberenya iti Diyos. Ulitek, biruken tayo nga umuna ti soberenya ti Diyos. Ti surat nga naawat ni Hezekiah, manipod kaniari Sennacherib, amang sakop iti Huda, nagdakkel dito nga karit kakabsat, akas na ibingay ko itay. Ngam ti inaramid ni Hezekiah, napan nga dagos iti templo ket binasa na dito nga surat ni ari nga Sennacherib iti presensya ti Apo, ijay presensya ni Apo. Ngam sakbay nga binasa na dito nga surat, nagdayaw, binigbig na iti soberenya iti Apo, declaring Him as Creator and King over all the nations. Kat ni Apo Isus kakabsat, mismo, insuro namat dito yung apa ng birok iti pagarian ti Diyos, nga umuna, kadagiti amamin nga banag no anyaman pa iti aramidin tayo, adaman dagiti karit ti biyag, insuro ti Apo nga biruken nyo nga umuna iti pagarian ti Diyos. Matthew 6:33. Ladies and gentlemen, if we prioritize God's sovereignty, ay kat anyang iti mapasamak, He will provide for all our needs. Tay sumat day ti insuro ni Apo Jesus. Ni Daniel, kakabsat, very consistent isuna iti panagkarkararag na. Nupay, sumangsango isuna iti pegad. Mabalin nga mapapatay isuna, madusa. Gapo iti banag nga saan namat nga inaramid. Saan nga nagkitakit anapan iti presensya ti Apo. Inikan na iti bilig iti panagkararag. He highlights the importance of maintaining a focus on God's sovereignty. Ngarod, anya dagiti maawatan tayo, iti context na, iti daytoy panangbirok nga umuna, iti soberenya iti Dios. Kitaan nyo daytoy binggin nyo nga na siya. Ti kararag, nupay arasaas, ti madandanagan. Ulitek, ti kararag, nupay arasaas, ti madandanagan, ngem daytoy may sangapukaw ti may sangagtaltalag. Daytay ti konteksto na daytoy kakabsat. Nyapay, ti kararag, saan nga panaguray kadagiti nakaskas daaw? Ngem dagiti nakaskas daaw wenno milagro maibalaet bayat iti panagkarkararag tayo. Nyapay, arasaas man nga nagkararag ngem danarudor ti bilig na ijay kangatwan. Isu kakabsat nga tunggal kararag bini nga naimula kadagiti kaulimekan ngem madlaw tot bunga na intun simput panagapit. Kastoy kakabsat, iti makita tayo nga adal nga mabalin nga mapidot tayo iti daytoy nga biyag ni ari nga Hezekiah. May kadwa, tiin mo na, birukin nga umuna ti soberenya ti Dios. May kadwa, iso daytoy agtalag ti waya-waya ti Apo. Tangamin ni Hezekiah, nakaroon tay sakit anapadasan na. Ngam, he prayed fervently. Gaputa awanin ti pangnamnamaan ng sabali. Nagkararag anapnot pamati. Kitaan tayo kakapsat anya tayo nakunak itay 15 nga taon tinayon ti biyag nga sungbat metlang ti kaddaw na. No anya ti kiniddaw na isumot tinted ti Apo. Ti pamati ni Hezekiah, mabalin na nga sirken dagiti imposible nga banbanag kadagiti biyag. Tunggal may sa kada tayo. No kasjay mo ti pamati tayo nga umawag kat umasadag iti presensya ti Apo, sirken na dagita banbanag nga imposible kadagiti biyag tayo, sirken na dagita awanan iti namnaman na. EJ James chapter 5 verse 16, wala na, the prayer of a righteous person is powerful and effective. Tay pamati ni Hezekiah, napakuyugan ti panagpakumbaba, isut ng kalbit ti puso ti Apo, tapnon patgan na dagiti kararag, uray pa'y crisis, uray pa'y imposible. Iso nga nagmet dito balakad ni Santiago ko na the prayer of a righteous person is powerful and effective, gaputa adda iti pamati ken panagpakumbaba. Tay panagparintumong tayo, inton agkararag tayo, saan na panagsukulaang dayta kakabsat. No diket panakikadwa, panakigubat, ijay tangatang, panakitimpuyog, nga kadwa tayo iti langit. Adda iti sibay tayo iti langit. Inton nagparintumong tayo nga agkararag, panakigubat dayto. Ti kararag lawagan na dagiti kasipngetan nga lugar. Laban dayto iti maysa nga adda iti namnaman na. Ni Apostol Pablo ken ni Silas, nagdayaw da iti Apo. Nagkantada ken
nagdaydayaw dati Apo. Kadagiti him-him no. Anyat napasamak. Nawaya-waya anda. Iso nga dito may kadwa nga tema tayo. Iso dito Uno, adal ang mapidot tayo ti biyag ni Hezekiah. Agtalik tayo iti waya-waya ti Apo. Ti waya-waya ti Diyos, di agbasar. Ulit ka, di agbasar ti ugali ti tao. No dikit, gapu ti panakabalin ti Apo, nga agtignay, gapumot lang iti pamati ti tao. May kaalo. Napakumbaba ko mga kanayon. Adda ko mati napakumbaba nga puso tayo. Datay pride liklikan tayo kakabsat. Amo yun nalipatan ni Ari nga Hezekiah tay balaag ni Propeta Isaiah. Manipod mo lang di 2 Kings chapter 20 verses 12 to 19. Nga di na ko maipagparamag datay sa nikwana. Dagitay baanang na. Gaputa, the Lord has blessed him. Naurnusan ti leadership, naurnos dagiti tattaon. Imay ngamin dagiti Babylonian envoy nga napan bumisita, imparamag na dagiti amin nga addakin kuana. Anya tibunga na daytoy, isu daytoy nagbalinda nga exile. Ijemot lang Babylonian. Isu nga nagparamag, nalipatan na tay balaag ni Propeta Isaiah. Kakabsat, laglagipin tayo kuma, nga amin nga adda kada tayo, kukwa ti Apo. Ulitek, amin dagita addat tabalay, sa nikwam, kukwa ti Apo. Saan tayo nga mabalin nga ipagparamag, saan tayo mabalin nga ipagpanakil. Iso nga napakumbaba ko mga kanayon, may kaalo daytoy nga adal tayo, kini Hezekiah, datay ko ma-pride, likligan tayo. Ni Apostol Pablo, at napalagip na yung Philippians chapter 2 verse 3, do nothing out of selfish ambition or vain conceit. Rather, in humility, value others above yourself. Nagmayad dito nga balaag, uno, palagip mo lang ni Apostol Pablo. Ni Apo Jesus mismo, nagsirbi kakabsat. Nagpakumbabakit nagsirbi kadagiti adalan na babae niti, panangugas na kadagiti saksakada. Ti napakumbaba Apo, lukatan na iti ruangan ken tawtawa, ti kinasirib, nga agtawad mo't lang kini Apo. Anya dagito nga practical lessons nga maadal tayo, naadaw tayo manipod mo lang ti biyag ni Ari nga Hezekiah. Birukan nga umuna iti soberenya ti Dios. Birukan tayo ko mga umuna iti Apo, pagarian na kakapsat. May kadwa nga nagmayat nga lesson daytoy iti biyag ni Hezekiah. Agtalik nga kan kanayon iti panangwaya-waya iti Apo. Wen, may kaalo, iso daytoy panagpakumbaba ko mga kan kanayon. Kadagito nga panahon kakapsat, adun dagiti mapaspasamak nga matay gapu iti pride. Adda kadagita kalkalsada napudot ti ulo dagiti tattao kadagituyen nga panahon. Now kasano tayo nga rod nga i-apply dagitoy nga lessons nga naadal tayo kini Hezekiah. Umuna iso daytoy, rugyanan tayo kumati aldaw tayo iti panagkararag. Sakbay nga agbasa, sakbay nga lukatan tayo cellphone, when agkararag tayo kuma, dumawat tayo iti tulong ti Apo, i-recognize tayo nga kanayon iti sovereignty iti Dios. Santay ko mga pilipatan. Tapno may aplikar tayo gurdang ito. May kadwa iso dito. Anyaman dagiti burdens tayo. Anyaman dagiti banbanag nga kaslat tayo. Lapid. Pakakumikuman tayo. Lay your burdens before God. Kastamot ti inarabid na ni Ari nga Hezekiah. Binasa na day nga surat apan ang sakop na iti Huda. May kalo iso daytoy ikararag tay kumamot iti sabali. Di tay kumaliplipatan dagiti members of our family no adda kay iti church, dagiti kakadwam iti church, dagiti kadwam dito opisina, kadwam iti trabaho. Ket annadan tay kuma daytoy maawagan nga kinalastog wenno pride, and then celebrate God's faithfulness. Kabsat, no adda iti dakkel akarit wenno problema nga sangsangum ita. Di mo ko mga lipatan. Di mo ko man nga itantan nga umasadag iti Apo. Insurat ni Apostol Pablo daytoy kakapsat nga palagip. Ije Philippians chapter 4 verses 6 to 7 kunana, do not be anxious about anything, but in every situation by prayer and petition with thanksgiving present your request to God, and the peace of God which transcends all understanding will guard your heart
and your mind in Christ Jesus. Anya iti nakita tayo dito eh. Present your request to God, but before that, with thanksgiving. Be in the attitude of prayer, but with thanksgiving. Present your request to God and His peace, and the peace of God with transcends all understanding. Guardiana dagita nga puso kan iti panpanunod tayo kakabsat. Iso nga intun umay ti anyaman nga krisis ti biyang. Agyaman tayo kuma. Agyaman tayo ket di tayo kumaliplipyatan nga ipresentar ton met dagitay kiddaw tayo ti Apo. Sumangsango ka kadi iti crisis ita, laglagay pong kumakabsat, ni Apo agururay nga kanayon nga makitimpuyog keng ka, tapnon ti kastaday nga laban nga sangsangwem, kayat na ka nga kaduan ti Apo, akas inaramid naman kiniari nga Hezekiah. Ala, dinggan tayo nga nga kanta, Jesus, Hari ng Buhay Ko. Mabalin nyo mo't nga bisitahan di kiti dadu mga kanta iti YouTube channel iti Agmula Agapit. Then may mayat no ag-subscribe kayo when no ag-comment. Tapno no ada iti baro nga kanta, man-notify kayo nga dagdagos. Dinggan tayo nga kanta, Jesus, Hari ng Buhay Ko. May balabal na may dugo, pangalan mo'y dakila. Ikaw ang nagwagi, ilaw sa dilim at ginhawa. Sa trono mong mataas, lahat ay sumasamo. Jesus, ikaw ang hari, sa puso ko'y nag-aalab. Jesus, hari ng buhay ko, ikaw ang aking tanglaw at lakas. Jesus, hari ng buhay ko, sa iyong kamay ako'y ligtas. Hindi ng sanlibutan ang iyong kaharian, ngunit sa puso mo'y naghahari ng kapayapaan. Ikaw ang dakila, tagapayo at Diyos na may kapangyarihan. Sa iyong salita kami nabuhay.
Agkararag tayo, Apo, aman nakabalin iti amin, bigbigan mi, nga nakapoy kami. Tay kurang mi, nga agtalag. Apo, pakawanan na kami. Agyaman kam, kanagdayo kam kang kaaksipod ta, winawaya-wayaan na kami. Mabalin kam nga umasadag kang ka, uray, anyaman nga, kondisyon, kan sitwasyon ti biyag, krisis man, wano awan mo ti krisis, nga magyaman kami ta nakasagana ka nga kanayon, nga sumungbat ka ti araro mi. Apo tulungan man karud dayto nga kabsat nga agdengdengeg itang o lumaslasat iti krisis iti biyag, krisis ti financial, krisis ti relationship, karit kadagiti daduma nga adanda iti sagsagubanit iti biyag da Apo, adda ti sagsagabaan da. Ama, tulungan man ida, tulungan dagito nga financial problem da, ikaman ida Apo ti kinasirib nga agpataod iti finances. Lord, give them that kind of wisdom. Dagiti daddo mga adati problem din relationship with their children, tulungan ida ama nga nailangitan, dagiti agkakabsat, dagiti agasawa nga adati problema na. Kararag ko Apo, agasam dagiti adati sa gubanit na. Kararag ko Apo nga ma-restore nga rod dayto nga relationship itunggal maysa nga agdengdeng kita bendisyonam nga rod ida amin dayto nga rod ti dawat mi amay gapu tinagan ti Ama, Anak ken Espiritu Santo. Amen. Ala, yaman kami kakabsat tingkay palagdudengag iti dayto nga programa. Tit mura gapit kang runa na iti aming nga programa tayo iti dayto nga sa Studio 1143 DZMR. Agyaman kami mat kini Pastor Bong tianos namang isurusuro kada tayo. Nurag ka absat dayto iti gayemyo kan brother yo, Brother Thomas, iti co-host ni Pastor Bong amang ibagbaga. Tiag mula agapit, tiag mula agapit. Tiag mula agapit, etating karina, kenga niya, agapit, aduti mula dumeti bunga, inaimbag nga arami, tiag kubas, tiag mula agapit olata. Basiti imula, basiti